Om Swastiastu. Adan titiang Pane Putu Miragati Dewi ring kelas 6B nomor urut 14. Mangkin titiang jagi nyeritayang satua sane majudul I Sugih teken I Tiwas. Mangkin pirengang becik-becik nggih. Ada tuturan satua I Sugih teken I Tiwas. I Sugih, ia anak mula sugih, bek sajan geginane. Ia ngelah karang muah carik. Aruh, panesne, enggalan dek ngilih-ngilihne, kebusne, pipisne mula bek. Nanging ia demit lan iri hati. Dulep jak nak lacur. I Tiwas, ia mula lacur. Sing ngelah apa. Nanging solahne melah. Geginane I Tiwas ngalih saang di alase. Suksema Tiwas sampun nulungin tiang magarapan. Nggih. Tiang masih tulungin? Nggih, pasti tiang nulungin. I Tiwas duk matimpal lan demen nulungin anak lain magarapan. Eh, Tiwas. Wenten api, Sugih? Alihin ja praga kutu, ben ja baanga baas akroncong. Oh nggih, tiang kayun. Disubane I Tiwas ngalih kutu, I Sugih ngemang baase. Neh, baase. Nggih, suksema Sugih. I Tiwas kendel pesan, laut ia mulih ka paone nyakan baase ento. Kendel pesan atine I Tiwas, baanga baas teken I Sugih. Ia tusing sabar ngantosin nasine lebeng, krana basangne suba seduk. Tiang ten sabar ngantosin baase lebeng. Dugas ia ngantosin nasine lebeng, I Sugih teka ngopak-ngopak I Tiwas. Eh Tiwas, adi sing luh magae, ne kutua nu masisip buin aukud, buin mai aba baase. Ampura, nggih Sugih. I Tiwas sebet, laut ia buin ka alase ngalih saang. Alase, ia bek san maan saang. Kanti ia kenyel nyemak saang sakabesik. Huh, kenyel. Eh Tiwas, saget ada kidang. I Tiwas nyeh kanti ulung. Da nyeh, seluk ja tiange. Nggih kidang, tiang tuutin. I Tiwas alon-alon nyelepang limane ka jitne kidang. Wah, emas, suksema kidang. I Tiwas kendel pesan maan emas lan pipis liu. Lantas, ia marep menek nyembah matur suksema ring Ida Sang Hyang Widi. Ratu Betara, suksema sampun ngicen tiang rezeki. I Sugih iri nepukin I Tiwas. Adi ia bisa maan emas, iraga kal nyompak masih neh. Tepukina ada kidang ngamah padang. I Sugih lantas nyeluk jit I Kidang. Yah, tolong! I Sugih paida teken I Kidang kanti babak belur. Keto pikolih anak loba, iri ati, tur duleg teken anak lacur. Inggih sapunika satuane sane mrasidayang aturang titiang. Yene wenten pabaos titiang sane nenten manut, titiang nunas ampura. Pinguntat, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Santi.